Haut hu mer eise éischte Quiz vun der Woch an ech hoffen Äerch hunn d'Videoe vun de Guidë gefall. Am éischten Deel vum Video stellen ech Iech d'Froe vun der Ouschterwoch, am zweeten Deel kritt der direkt d'Äntwerten. Lo komme mer zum Quiz. Déi éischt Fro ass, Wat muss geschéien, fir dass aus engem Ee e Jippelchen entsteet? Wat huet een Hong mat engem Hues gemeinsam? Mat wat huet d'Nicole seng Eeër gefierft? Lo komme mer zum zweeten Deel vum Video mat den Äntwerten. Fir dass d'Jippelcher aus dem Ee kommen, do muss den Hunn bei d'Hinger goen. Hien ass frou mat sengen Hinger. Da muss d'Hunn op den Eeër sëtze bleiwen, fir se auszebréien. 3 Woche laang mussen d'Eeër waarm bleiwen. An da kommen d'Jippelcher raus. Eppes wat den Ouschterhues mam Hong gemeinsam huet, dat ass datt se hir Kleng an engem Nascht grousszéien. Nächst Woch ass Thema, Mir erliewen d'Natur mat alle Sënner. Sidd gespaant wat mir Guiden fir iech virbereet hunn. Adi!